Tukubaka tuja hejuru mu bice nka za Kizingwe Bihara. Twari twasezeraniye bene amatongo yuko mu kwezi kwa mbere kutazohera tuterekanye bene ivyo bibanza. Twaraye rero tubishikirije, twarabimanitse mu kigo cahora gikoreramo ishirahamwe Setemu. Abashaka bose kuraba yuko amazina yabo arimwo, atawe basimvye, barashobora kuja kubiraba muri ico kibanza. Aho ni mu gice c'abasangwa bari muri Kizingwe Bihara. Mu bari barasavye, nabo nyene no munsi canke ejo tuzosohora itangazo. Twarategetse ikigo ariko coje gisohora itangazo yuko abari barasavye muri Kizingwe Bihara, muri Nyabugete, cyane cyane ya gatanu, kane n'ahandi, baraza kubyerekana neza muri urwo rwandiko, muri iryo tangazo, bifuza kuja muri umugambi w'uburaro mushasha, bazoca baza babitumenyesha. Abatifuza kuja muri uwo mugambi bari baragize bati: "Twebwe turondera ama parcelles, tuzaba tuyagurisha canke tuyakoze ikindi." Kubera yuko iyo ntumbero yahindutse, bakazoba batifuza kuja muri uwo mugambi, bazoca basaba gusubizwa amafaranga yabo, baca bayasubizwa. Ivyo nibaza ko ata kibazo. Hanyuma ikindi twakongera ko nuko n'abandi bose bifuza uburaro bari barabuze cyangwa bari barahebujwe muri iyo myaka 10 yose irangiye ko ata ama parcelles ariho, ubu rero ibibanza birabonetse. Kizingwe Bihara yari kujamwo ama parcelles 600, ariko ubu izojamwo imiryango hafi 5000. Ni ukuvuga rero baba abakozi ba leta, abirimizi, abikorera utwabo, abo bose bari barabuze uburaro, amarembo arugurutse. Twagomba kandi kubamenyesha yuko kuva tubitangaje haraheze indwi 2, hariho abatari bake bamaze gushikira mu bushikiranganji kwiyandikisha. Ayo makete rero turayafise, n'abandi turabahaye kaze. Twashizeho urwandiko, ico bita formulaire, umuntu wese azoza agaca yiyandikisha. Ikigo haki mu itangazo kiza gusohora kiraza kwerekana aho abifuza gusaba uburaro bwiyandikishiriza. Tukibaza ko n'ubundi hoba muri kirya kigo gikorera muri Setemu mu Bwiza. Tuzoba twashizeho umugwi w'abakozi bacu b'abahinga batanu bazokwamaho amasaha yose y'akazi. Tugiye rero kubaha iki kiringo c'ukwezi kugira ngo tubitunganye neza. Turiko turavugana n'amabanki n'abandi bifuza gushira imitahe muri uyu mugambi. Ni byiza ko tumenya ni bangahe bifuje kuja muri uwo mugambi bwa mbere mu gisagara ca Bujumbura, Igitega, mu gihugu cose. Nico gituma rero twagomba kubamenyesha yuko intumbero ari iyo. Muri ivyo bibanza byose, abari baratanze amafaranga bifuza kuja muri uwo mugambi bazoca bahabwa amahirwe ubwa mbere, hanyuma twongereko n'abo bandi.